Laissez le chariot s'enclencher. Réglez maintenant les positions finales. Appuyez sur la touche de programmation, puis sur la touche haut. Maintenez la pression sur la touche jusqu'à ce que la position finale haute désirée soit atteinte. Réglez ensuite la position finale basse. Pour configurer l'émetteur manuel, pressez la touche de configuration jaune sur la motorisation, puis la touche que vous souhaitez utiliser pour commander votre porte sur l'émetteur. Procédez de la même manière pour l'émetteur mural. Vous pouvez maintenant profiter de votre motorisation de garage LiftMaster.